igizwe n'ibice bitatu. Hari uyu mwaka turimwo, hari n'ukurikira, yemwe rero aha nta n'akanyuguti kavako. Uyu mwaka murawubona ni intango y'ibigeragezo bikomeye, bavyita finale. Abantu bagiye muri finale ubu, amajonjora yarangiye, bagiye muri demi finale. Iri demi finale niko njyewe nabwiye ko ari demi finale. Demi finale rero muhora mubibona mu vy'imipira, harabango ale retour canke bagakina utsindwa utaha. Mu Mana suko utsindwa azotsindwa ayo myaka itatu. Mwumva ariko muriko murumva hano izoba irimwo ibigeragezo bya bindi utayinze umutima wawe ushobora kubigiramo na ugapfiramwo ukagenda, kandi abaziyahura bazogwira nabihe bagwire. Niyo mpamvu nta mukozi w'Imana akwiye kugira umugambwe ajamwo kirazira. Yemwe kirazira kikaziririzwa. Gasubiyemo, ugomba guhagarara neza ugakoresha Imana yaguhamagariye, ngo nta ukorera abami babiri woreka umuntu ukamwanga. Uyu mwaka demi finale yatanguye ibigeragezo, uwundi bizogorana, hazoza abagomba gukina finale bazoba babinjiye, mu wundi hazoba finale. Rero uko bigiye gukorwa muzobibonesha amaso ibingibi. Ntaho guhungira hariho, ntaho guca na hamwe hariho. Wowe ugomba guhungira muri Kristo Yesu, ukezwe ukitunganya, kuko hazogera n'igihe ibyo gusenga dimanche bikugwaho. Inzara, icago c'inzara, ikiza c'ingwara n'inkota, ivyo bintu muvyitegurire, mugiye kubibonesha amaso yanyu abiri. Icago c'inzara, ikiza c'ingwara n'inkota muvyitegurire. Inkota Imana maze kuyikura mu bwubati igomba kuririka inkozi z'ibibi, abase kuyikebuka naze kumvira, abakora ibizira bose Imana igomba kugira icikoze. Ikiza c'ingwara ngivyo hagotera ingwara ku buryo bw'uko abantu buzura mu bitaro, abandi bakongatara, abandi babigiremwo. Birasaba ko wezwa nawe, birashoboka ukabigiramwo mu ugende wejejwe. Wewe uguma ibintu byose udabanganya wisukisha amazara, utera kamapataro wa mugore we, ukagenda ukaririmba, ukagenda ukarongora, ukagenda ugasohoka utsitaza abantu, usuma abantu bagira ibyifuzo byo gushakanye. Yewe ndakubwiza ukuri ibyo urakora byose nta mpembo nimwe uzobironkera, vyumve neza. Wa mugabo wambara ipataro zitemaguye, abandi bakambara impuzu zibana ibituza bikagira mu kirere, abandi bakambara ipataro mengo na macupa, imibiri yose kagenda yicapye, abandi bakisiga intagatobo intoboro ku matwi, ku mazuru n'ahandi, abandi bakicapa ku ibintu. Yewe mwe muntu mezuko kumuri umwizigirwa mwene data. Mwami Yesu, turaguhimbiye ko wemeye kuza kutucura. Arakoze. Shalom. Ndabaramukije mu izina rya Kristo Yesu. Amahoro y'Imana abane namwe mwese aho muherereye. Imana ibahezagire, Imana bagirire neza. Tugiye kuganira ku mburi ibigomba kubaho. Urasabwa kwirinda, ndasabwa kwirinda kugira ngo ntiduhave tugwa mu mutego, ahubwo tugende uko Imana igomba, dukora ivyo Imana ishaka. Ibindi Imana izovyimenyera. Ntaco bifise nohindura, nawe ntaco ufise wohindura, usivye gusa kugomba kugendera mu kubaha Imana. Naje agendera mu kubaha Imana, tugakora ivyo Imana ibona ko ari vyiza, nayo irazi bikwiriye kuri twebwe. Imana ibahezagire. Mugenzi ukijijwe nawe udakijijwe, wewe ugiye kumva imburi, nahawe gufata ingingo, kuko amazi si yayandi, harageze aho bikomera. Ugomba kwitegura mu buryo bw'impye, mu buryo bw'umubiri hose, ku mpande zose. Ugomba gusuzuma ko uko watanguye ariko kibeze, ko usa niyo wagiye, ko watandukanye niyo wavuye, canke ukiriwa ugikora vya bindi nyene. Birasaba ko uhindura ingendo. Wowe nawe ukiri mu bidatomoye, bisaba kubivamwo. Imana ihabwa icubahiro. Akana karyo keza duhawe jewe nawe ngo tugaruke gukora ibyo Imana tugomba ko. Imana ibahezagire, Imana ibagiriye neza. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana, bayazoba gusubira mu vyagezwe igice ca 4 rero ku murongo wa mbere tugere ku murongo w'9. Turasoma mu izina rya Kristo Yesu. Aravuga ngo ijambo ry'umutwe rivuga ngo Mose ahanura Abisirayeli ngo bitondera ivyagezwe. Murongo wa mbere,
none rero yemwe b'Isirayeli nimwumvirize amabwizwa n'amateka ashinzwe mbigisha mu vyitondere kugira ngo mubone kubaho mwinjire igihugu Uhoraho Imana yabasogokuruza yabahaye mucegukire. Kabiri, ntimuze mwungurire ku vyagezwe mbagera canke ngo mubigabanye kugira ngo mubone kwitondera ivyagezwe by'Uhoraho Imana yanyu mbagera. Gatatu, amaso yanyu yiboneye ivyo Uhoraho yakoze ku bwa Bayali Peyori, kuko Uhoraho Imana yanyu yaranduye abantu bose bakurikiye Bayali Peyori akabakura hagati muri mwebwe. Kane, ariko mweho abifatanije n'Uhoraho Imana yanyu muracariho mwese no kugeza uyu munsi. Tanu, raba ndabigishije amabwirizwa n'amateka ashinzwe nk'uko Uhoraho Imana yanje yangeze kugira ngo abe ariko muzogenza mu gihugu mugiye kwinjira ngo mucegukire. Tandatu, nuko muze muvyitondere mubishitse kuko ivyo ari byo bizogaragariza ayandi mahanga ubwenge bwanyu n'ubunyarutsi bwanyu igihe azokumva ayo mabwirizwa yose akavuga ati nukuri irihanga rihambaye n'abantu b'abanyabwenge bafise ubunyarutsi. Indwi, mbega hari hanga rihambaye rifise Imana iri hafi yaryo nk'uko Uhoraho Imana yacu aba hafi yacu iyo tumwambaje. Umunani, canke hari hanga rihambaye rifise amabwirizwa n'amateka ashinzwe aroranye nk'uko ibi vyagezwe vyose biri nshize imbere yanyu uyu munsi. Icenda, ariko kimwe gusa mwiyubare mugira umwete wo kwirinda mu mitima mwoye kwibagira ivyo amaso yanyu yiboneye vyoye kuva mu mitima yanyu imisi yose muzoba mukiriho, ariko muze mubimenyeshe abana banyu n'abuzukuru banyu. Imana ishimwe, Imana ihabwe icubahiro. Imburi kubigiye kubaho duciye mu ijambo ry'Imana hano, Imana irakugabisha wowe na jewe tugarike ku isoko twitondere ibyagezwe cy'ijambo ry'Imana rivuga ivy'Imana idusaba. Ubwo hariho kuva mu ngeso mbi, kwirinda ibitagira ikimazi, gukora ibitari vyiza, kumvira Uhoraho, kumvira Imana mwiza rya Kristo Yesu, kugenda uko Imana ishaka, kudahindurwa n'ibihe mu gihe kanaka. Mwene data, nta muntu atazi yuko iyo izuba ribaye ryinshi haza indugumba, nta muntu atazi yuko iyo igicu gihindutse imvura ibigomba kugwa. Tubigiye kubiraba dusanga ari ibintu bibonekera buri muntu wese, mbese n'uwo batazi gusoma canke ngo abe adakunda gushishoza neza, izuba rihari yarumva indugumba ni ngombwa iboneke. Igicu gihindutse ni ngombwa imvura ngo igwe, kiretse Imana izanye mu amazi ukayinwa. Imana rero nibigira ikabigirura. Hano turumvise ko duhamagarirwa gufata ingeso zacu tukirinda, tukubaha Imana, tukubaha ijambo, tukagenda ijambo ry'Imana rivuga, tukagendera mu ngeso nziza, tukagendera mu bikorwa vyiza no kwezwa no kwitunganya. Niyo mpamvu wewe ahantu hose uzoba uherereye, cyaba ikibanza cyo gusengeramo canke aho uri, ukabona utari kurezwa, uri mwirinde rikomeye cyane. Ukabona kugenda uko wishakiye ni kibazo gikomeye. Igarure mu izina rya Kristo Yesu, umwanya uracariho. Mu minsi iza hari ibigiye kuboneka Imana igomba ko abantu birinda. Bimwe byaratanguye kuboneka n'ibindi bizoboneka. Ahantu duherereye Imana igomba kuzogarukana umuntu wese yahunze w'umurundi, yahungiye hanze canke ahari hose, Imana izomugarukana kugira ngo imucucumire hano mu gihe yagiye atihanye. Ariko abagiye ku mugambi w'Imana n'amahoro pe. Hakora abantu bagenda Imana ibishaka ikabajana aho igomba kubashira, n'abandi bafonsa bakonona bagenda badabanganya kugira ngo bashike kuvyo ko barategura. Bene uwo muntu yakoze ivyo azogaruka, n'umuntu yahunze ata mpamvu azogaruka, n'abahunze kugira ngo birongere umwanya kuja hanze biboroheye bazogaruka ngaha mu Burundi. Nta muntu numwe yagiye kwihigira ngo yohungira aho yoca ngo agira hagiye na hamwe ntishobora gukunda. Naho uzobura mu gihugu c'Abarabu, wa mugore we, wa mukobwa we, wagiye wononye canke ugahemukira umugabo canke umugore wawe, Imana igomba kugarura, uzoyibonesha amaso nawe. Wanka wemera, Imana izogarura ku nguvu, uzisanga uri ngaha mu Burundi. Kubera Imana igomba guhana inkozi z'ibibi n'abase kumvira ijambo ry'Imana cyo rivuga, n'abase kuyumvira. Ibi byose muri kumurabonesha amaso ngaha mu gihugu cy'u Burundi biguma bihindagurika, bigorana. Sabadayimoni ni Imana yabizanye. Ibi nubwo rurasenga, nubwo bwo gukera ko
naho kwisonzesha, naho ufata iminsi amajana n'amajana, ntaco ushobora guhindura na kimwe kuriko biraba ngaha mu gihugu cy'u Burundi. Ushobora kwibaza ati none ko atagihinduka, ko atashi tubona gihinduka n'iminsi iheze, abasenga ko barasenga, dimanche amashengero yama yuzuye, ibicaniro byuzuye, abariko barasenga ariko ntihagire igihinduka. Ikibazo nuko Imana ibabajwe nuko abantu basenga ari benshi mu gihugu cy'u Burundi, ibyaha bikiyongera, akajagari kakiyongera, ingeso mbi zikiyongera, amanyanga akiyongera, ubusambanyi bukiyongera, ubusuma bukiyongera, ubugizi bwa nabi bukiyongera, yewe ubueskoro bukiyongera, abavuga ngo Imana iravuze bagashikara kwiyongera, yewe abita amazina bakayiyita ko ari ba profete n'abandi bakomeye gose, apotre ko bakomeye, ariko bikaba bitabujije ibyaha ko bigwira. Yesu we, ico cyo kirateza ingorane hano, n'abaherezi bariko bagenda nabi, n'abarongoye abandi bari hejuru babanje Imana imbere, ntibakora ivy'Imana ibona ko ari vyiza. Igihe cyose ahantu hose Imana izoba iri imbere, hama ntihakogwe ibintu vyiza canke se ntihakogwe ivy'Imana ibona ko ari vyiza, Imana ni ngombwa inyura aho hantu irabe biriko birahakorerwa. Kandi kuhanyura, yewe ushobora gutaha wewe canke ugakenyuka canke ugacika kw'icumu, ugacika kw'icumu ukagira ikibazo kanaka, imvura bibyagiye kunyagira hejuru yo kutamenya ivy'Imana igomba kuba utariko urabirondera, no kugenda uko yishakiye nkaho umengo ntuzi ico mwavuganye n'Imana, bikarangira hatanguye kuba ingorane. Rero aha nta n'akanyuguti kavako. Uyu mwaka murawubona ni intango y'ibigeragezo bikomeye, bavyita finale. Abantu bagiye muri finale ubu, amajonjora yarangiye, bagiye muri demi finale. Iyi demi finale niko njyewe nabwiye ko ari demi finale. Demi finale rero muhora mubibona mu vy'imipira, harabango are retour canke bagakina utsindwa utaha. Mu Mana suko utsindwa azotsindwa, ubutsinda sinde. Mu gihe ugomba kumvira Imana ivyigusaba, ivyigomba, aho ishaka kuca bari huca, aho igomba kuja abari huja, nijo jo kugirira ikimazi kugira ngo ntugwe mu nzira. Iyi jambo ry'Imana ryatubwiye ko dukwiye kumvira ivyagezwe n'Imana, tukagororoka tugakora vyiza. Umuntu wese yagiriwe neza n'Imana yareke kuvyibagira. Urabe igihe agwara Imana ikagukiza, urabe igihe bakuroza ukanka gupfa, urabe igihe washonje Imana ikakugaburira, urabe igihe Imana gukuye ruguru mu bitoke azana Bujumbura mu gisagara, urabe ukuntu Imana kugiriye ubuntu n'imbabazi, ukabwihumeka abandi barapfuye utabasonja gukiranuka, utabasonje ubwiza. Yewe ibiguhiga bitari bibuze kukurondera, ariko Imana kuzigama ntubiha agaciro, bikaca uhemba Imana kugenda wambaye ubusa, ubwibone, ingeso mbi, kumbura wigarure mwene data. Iyi demi finale rero igizwe n'ibice bitatu. Hari uyu mwaka turimwo, hari n'ukurikira, hari n'ukurikira. Yemwe ayo myaka itatu mwumva ariko muriko murumva hano, izoba irimwo ibigeragezo bya bindi utarinze umutima wawe ushobora kubigiramo na ugapfiramwo ukagenda, kandi abaziyahura bazogwira n'abihe bagwire. Niyo mpamvu nta mukozi w'Imana akwiye kugira umugambwe ajamwo kirazira. Yemwe kirazira kikaziririzwa. Dasubiyemo, ugomba guhagarara neza ugakoresha Imana yaguhamagariye, kuko ngo nta ukorera abami babiri woreka umuntu ukamwanga. Uyu mwaka demi finale yatanguye bigeragezo, uwundi ewe bizogorana, hazoza abagomba kina finale bazoba babinjiye, mu wundi hazoba finale. Rero uko bigiye gukorwa muzobibonesha amaso ibingibi. Ntaho guhungira hariho, naho guca namwe hariho. Wowe ugomba guhungira muri Kristo Yesu, ukezwe ukitunganya, kuko hazogera n'igihe ivyo gusenga dimanche bikugwaho. Inzara, icago c'inzara, ikiza c'ingwara n'inkota, ivyo bintu vyitegurire mugiye kubibonesha amaso yanyu abiri. Icago c'inzara, ikiza c'ingwara n'inkota muvyitegurire. Inkota Imana maze kuyikura mu bwubati igomba kuririka inkozi z'ibibi, abase kuyikebuka nase kumvira, abakora ibizira bose Imana igomba kugira icikoze. Ikiza c'ingwara ngivyo hagotera ingwara ku buryo bw'uko abantu buzura mu bitaro, abandi bakongatara, abandi babigiremwo. Birasaba ko wezwa nawe
birashoboka ukabigiramwo mu ugende wejejwe. Iki cyago cy'inzara hazogera igihe abantu baboroga barire bizoba bisumije ko mwahora mubibona. Wowe Imana igomba kurinda umutima wawe ukomeze gusenga Imana, ibyawe ntizobura ibicisha. Nicyo gituma busengera mu ishengero ritarimwo inkomezi z'Imana, imbaraga hariho ibicaniro Yesu ari mu by'ukuri. Naho by'amadini yo Imana ibiyuheje mu gihugu cy'u Burundi, bameze Imana ibabona nk'abapfumu, ibabona nk'abaraguza, kubera bamwe bavuga ngo Imana irawe umutima. Ariko ndagira nkugira Imana iraba imbere n'inyuma, nta nahamwe ukwiye kunyikira wewe. Imana iraba imbere n'inyuma, kumura wisuzume. Wewe wononye umubiri waho, wewe uguma ibintu byose udabanganya wisukisha amazara utera akamapataro wa mugore we, ukagenda ukaririmba, ukagenda ukarongora, ukagenda ugasohoka utsitaza abantu, usuma abantu bagira ibyifuzo byo gushakanye. Yewe ndakubwiza ukuri ibyo urakora byose nta mpembo nimwe uzobironkera, byumve neza. Wa mugabo wambara ipataro zitemaguye, abandi bakambara impuzu zibana ibituza bikagira mu kirere, abandi bakambara ipataro mengo na macupa, imibiri yose kagenda yicapye, abandi bakisiga inkagatobora intoboro ku matwi ku mazuru n'ahandi, abandi bakicapa ku ibintu. Yewe me muntu mezuko bizohogora cyane. Kumuri umwizigirwa mwene data, umwizigwa mu vy'Imana guhezage, umwizigwa muze muri kurabamo, kuko bizokugora mu gihe kiri imbere, bizogucanga gose. Ariko igihe cyari iki ngo wirimbura ongera ugaruke ku isoko. Wewe aho uri hose ngo umuntu w'umurundi uri ahantu hose hanze n'ahandi warakoze nabi, mpaka Imana igusangeje igukureyo mpakuze ngaho utatugwe. Nawe uri ngaha warimva amafakazi imvuvyi ukiba itongo ry'abandi, kumburira usubiza hakiri kare. Muntu uri kuraburana uzi kuri wivye, uri kurarenganya, kumbura ubive mwakiri kare usaba ikigongwe. Wewe uzi ko wivye ikintu cyose, kumbura ugisubize kuko uzohondanwa naco. Ndakubwiza ukuri, muntu ukora akazi kumbura ugororoke, uri umucamanza kumbura ugororoke, ukora muri banki kumbura ukiranuke, ahantu hose ukora nyuma ari mu gikoni wa mukobwa wa muhungu kumbura ukiranuke, kuko Imana igomba gusura abantu bose hano mu gihugu cy'u Burundi, kandi mugiye kubonesha amaso, kuko abantu mugiye kubona ibintu mutari bwabone hano hantu. Agiye kubibona uwakoze nabi wese agiye kwishura nabi yakoze. Wewe wa mukozi Imana uravuma abantu, nawe ugiye kuvumwa. Wewe wirigura urasambanya abana b'abandi, nawe abaye bazobasambanya. Wewe wa muroziwe ugiye guhura n'undi murozi, ngo uwicishije inkota nawe azishisha inkota nyine. Wewe utangishano nawe uzorija, ngo ingero wagereye mw'abandi niyo nawe uzogeregwamwo ko bagiye kugenda. Kandi ibi bintu muraza kubibonesha amaso. Muntu wirigura arenganya abantu ubatoteza, umuntu agukorera ntumuhembe, ukamuhembe nica ntikize kandi ubibona, ngo aho ugiye kujonjogwa bigiye kugorana kuburyo uko nawe uzicara ati iyo menya. Ndakubwiza ukuri, ariko igihe cyareki ngo ugaruke ku isoko wongere wirinde. By'ukuri muzobibona hagiye kugera hazogwa imvura mu gihe kiri imbere, kuburyo uko abantu bose bazifata ku munwa. Icyitwa cyo kwimbura ngo warimye, abantu benshi bagiye kuri marima, kurima ntibize kubw'ingeso z'abantu mbi no kwanga kuyihana no gukora amaraso n'ubwicanyi, abaroza batangisha nabiko barajaganya n'abandi ko baradabanganya. Yewe mugenzi uraza kubona ko ngamba komera, mukozi w'Imana wivanze bayi wenda gusezeye. Muririmbyi uri kurivanga bayi n'agasaga, musenzi uri kurivanga bayi n'agasaga, yewe muntu urongoye kurivanga bayi n'agasaga. Waza kubona ibyo utari bwabo kuba wakabaho, kuko Imana igomba icyana mu gihugu cy'u Burundi gukubura imyanda n'iyarara no gukubura imicafu yose, kuko Imana igomba gutegura imbere heza kubihanye, kubakora Imana kubisuzumye neza bagakiranuka. Niyo mpamvu nimba ufise aho usengera kandi bigenda neza, ni witahire rero usengere muhiri wawe. We ngo baragutsitagije, ngo baragutsitagije ngo bakugirira nabi, si ubwa mbere ubwo bubi na Yesu baramugiriye mu masinagogi, baramugiriye igihe Petero afatwa na Herode, abayuda ngo byarabanejereje. Ibyakozwe mu 12 zo hasomye. Ababambye Yesu n'abayuda
n'amasinagoge n'abaherezi n'amadini. Ivyo rero ntukwiye kubishira ku mutima. Ivyo uzoyibona ko umuntu wese akwiye kwemeza dukuranye no kwihana. Nicyo umuntu akwiye kubanza gukora. Wewe wirirwa uriganyira wongera ukora ibintu bitagira imitwe n'amaguru, bayi kumbura usenga amasengesho azokuzigama mu gihe kiri imbere, ko mu gihe kiri imbere ibyo gusenga mu Burundi bizoceceka, mbere hagiye gutera intege nkeya mu gihe kumva n'amabwabwa asumba mwahora mwumva abakozi b'Imana. Byaranatanguye, ariko umurindi ugomba kuba muremure kubera ko abantu base kumvira Imana bagahikaza Satani nabagira bakoreshe ku mugaragaro, kandi benshi bagira bihomberemwo amadini menshi hano mu gisagara ca Bujumbura. Imana igomba kuyugara ko Satani agiye guteza akavuyo mwayo madini yaho, Satani yize mw'ivyago barangije bayugare batahe, bazosenga Imana ewe inyishu zibure kubera ubukozi bw'ikibi bw'abantu. Aho umuntu asenga kongera akaja ku mupfumu, mwumva ko kamara amazi ngo bamuragurire kandi avuye ku Mana nzima. Abami ba kabiri igice ca mbere nzoba ari inkuru zitwa Ahaziya aja kuraguza. Aho ijambo rikomeye cyane, kugira uje kuraguza ku Mana bayarize bubi, nta Mana nza mu Isirayeli yari ihari kuko ugiye gukora ivyo ngo nta kabuza uzopfa nzovyuka ku gitanda gisasiro cawe. Rero mugenzi, abantu bameze uko bose abakozi b'Imana, Imana igiye kubahurutura mu gihugu c'u Burundi. Aha mu gihugu c'u Burundi hari abakozi Imana benshi batavuga ukuri, batigera bavuga ukuri ngo bagira abantu ko bambaye imyambarire mibi, ko bariko barifata nabi, bakabareka uko. Nawe mugenzi uri mwayo madini atakwihana bavuga, atakwezwa bavuga, atagutegura ejo hazaza mu buryo bw'umwemu kugira ngo utegure umutima wawe, kuko mu Abitesalonike ba mbere 5:2-2:3 haratubwira neza ko umuntu agomba gutegura imwemu n'umutima n'umubiri. Ngaho mwami wacu azasanga bitagira gasembwa, wowe gumutera inzara wongera ko ibindi hejuru uzomaramara arindi. Wowe wifatwa wishakiye wimoshe nyimosho zibirara, yewe uzobona kuko hari itanduko rikwiye kubaho ry'ukijwe n'udakijijwe, ry'usenga n'udasenga. Ivyo bizogaragara. Nta muntu asenga Imana amenye Imana magena nk'abapagani ntibibaho. Nta muntu azi Imana w'umunyenzi ibyo ntibibaho. Nta muntu avuga ko azi Imana ngo agenda yambaye ubusa. Wa mugore we by'ukuri kuja kuri podium wambaye impuzu irangaza amabere yerekana amaha, impuzu yerekana ni kareso wambariyeko, Yesu we wumva ari nde yokizwa ariko arakwihweza, ninde yohindukira? Abakozi Imana birigo baratongoza abakobwa bayoboye babasambanya, ninde azohindukira umeze gutyo? Yesu we wiyumvira ko ivyo ukora aribyo bizotuma uryohesha ubugingo, amahera utanga wewe ni utanga menshi, ntubona ko aribyo bizotuma wemega imbere y'Imana? Urabesha. Ayo mafaranga ni si azotuma wemegwa. Icari gutuma wemegwa ni ukuboneka kw'amaraso ya Kristo Yesu, kuko Kristo Yesu ni waduhuza n'Imana. Utari muri Kristo Yesu ushobora gushikira Imana ntibikunda. Niyo mpamvu bavuga ngo Yesu ni intumwa, je ntituri kumwe n'abo bantu. Jewe Yesu ndazi ko ari umwami n'umukiza wanje, ndazi ko ari Imana nzima kandi avyizera mu mutima. Abo nabo sinabakondanye, kuko jewe ijambo ry'Imana ryo ryabimbwiye ko atamuntu ashobora kwanka umwana ngo aronke ubugingo shaka gukunda. Nta muntu ashobora kwanka umwana Kristo Yesu umwana w'Imana ngo aronke ubugingo mu Mana, ntibishoboka. Yesu niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uja kwa data atamujanye. Yohana 14. Kwa data hari amazu menshi y'abatari mu babwiye, ngiye kwategurira hanyu ngo hanzo bariho muzoba namwe. Jewe ndakubwiza ukuri mwene data, garuka ku isoko hakiri kare ko wari uyikomeye amahirwe yarakiriho. Naho ivyimirije kubaho vyovyo biteye agahinda, kandi nta mukozi w'Imana numwe azobihagarika. Ushaka usengere muri Kanguka uhera kwa mbere kugera mu gato n'indi minsi ikurikira, ushaka ugende urare kwishengero wirigweyo, yewe ugomba uguruke, ntaco uzohindura na kimwe maki gihe Imana yagenye cyose kirangiye. Wabwiye kuri muri demi finale ikipe uraza kwinjira muri finale, naho iyumvira aho uzoyikinira naho bizabikomeye. Hazogera n'igihe kugira abana bajye kizoba ikibazo, kugira uronke nk'uyi minsi yonyene iyi aha mu gisagara ca Bujumbura, kugira uronke amazi yo kunwa bizokurusha gose cyane no koga. Urashaka kubona ati je biroroshe, hazogera igihura n'amazi yo koga umara umunsi wose utoze we nima bayabuze. Akubwire rero nimba
wibaza ngo nija gufinata. Aha anyi ni vyiza cane gose ko umuntu wese agomba kwimenya agahagaruka kw'isoko. Wowe uriko wakorera Imana nabi, ngaho ugira ujonjogwe. Wewe wataye umurimo w'Imana, ngaho ugira ujonjogwe. Wewe ufite ivyo wadabanganije, ngaho akamaramaza. Kubona dushobora gusenga imyaka 5 imyaka 10 hakari umuntu numwe yuzura mpemu yera, ahubwo ibi bikiyongera. Kwiratira abarongozi b'amadini ntaco bivuze. Muntu kuri dini cyane gose gusumba Imana, wonda gusezeye n'agasaga. Nta misa bazo gusomera ngo wemerwe n'Imana. Inyuma y'urupfu hari ubundi buzima ugomba kwerekeza aho wakoreye, byaba haba habi haba heza, uzobibona. Kandi ubu nta muntu akimira imyaka 200, biragoye. Niyo mpamvu kwiye kwitunganya. Hano hari ijambo ry'Imana iri muri Petero wa 2 igice ca mbere kuva mu 8 haravuga ngo mbere kubw'ivyo, kubw'iyo nyanduruko nyene, ubwanyu mushiruka umwete wose, ukwizera kwanyu mukongereka ingeso nziza muzongere ku ubwenge mubwongere ko kwirinda, ukwirinda mukongere ko kwihangana, ukwihangana mukongere ko kubaha Imana mukongere ko gukunda bene data, ugukunda bene data mukongere ku rukundo. Namba mugira ivyo bikagwira bituma mutaba abanyabute canke ingumba kuvyo kumenya umwami wacu Yesu Kristo. Aho birabaje kuba ingumba mu Mana. Imisi umaze ukirwa atamuntu muraho ubutumwa bwiza, bakaba bakuzi ko umunyakibi witwa ngo aramenye Imana. Warakwiye guhindura ingendo mwene data. Wewe ufitiye amadeni abantu, senga Imana iguhubishure. Birabaje cyane ko ufata ideni ntugishure witwa umuntu w'Imana, ukamurimo kubesa gukora igikorwa cy'Imana nabi. Urasomera 48 ku murongo w'10 ibara ryaramaze kukugwana utikevutse. Igikorwa cy'Imana si igikorwa cawe, ni cy'Imana gifise shebuja. Niyo mpamvu wanse kuzura mpemu yera uzuzura imyuka mibi. Wanse gukorera Imana uzokorera shetani. Wanse kugica ukoze igikorwa ciza uzokora ibibi, kuko mwese hano mw'isi afise shebuja. Aho kantu banze kumve neza. Si rimwe si kabiri Imana igira abantu kugaruka ku isoko. Abakozi Imana barasemerera, bakubariye ngaha. Wewe gira ingeso nziza, gira umwete, gira ukwizera, kwihangana. Ihangane bakugiriye nabi, ihanganira abakwanka, ihanganira abatagukunda, ihanganira bagusohoye mu kavy'Imana, ihanganira bagutenza cyo wagize kibi. Ihangane, ugomba kubaho wihangana mu buzima. Kandi ukura umutima kwawe ugira nabushire ku Mana. Iteka ryose mu Mana niho ari gutsinda izina rya Kristo Yesu. Mbega aho ucahaza ibigeragezo hoho, wewe uriko wifata uko wishakiye, bibaza ngo bizogenda gute? Biragoye. Kwa mwaza abapfakazi, abandi bakapfakara, abandi abana bakagenda, Imana kifisiga abizosarura ikabajana, abandi bagasigara, abandi bakabikimuga byaracanze byagoranye, abandi bikabacanga, abandi bakanyagwa n'ivyo bari bafise, abandi bakabinyagana bakaza kwa bashumba babandi. Ico ni kibazo cyo kutezwa no kuyihana no gukora kw'Imana idagomba. Uzobibona. Wowe uri kwakora ibibi, wibaza ngo uri kurikomesha n'umuryango wawe, kuko ingaruka z'ibyaha ntizivaho. Uraharirwa ariko ingaruka z'ibyaha ntizivaho. Uzobunwa n'ugururu wa muto uzobunwa tu, kuko ni wewe uzoba warawivugutiye. Mwene data igaruka ku isoko. Saba Imana ubwenge imbuto abufise, saba inkomedo, saba imbaraga mu rugendo bituma ukiranuka ukomeze kuyisenga, ureke gucika intege, bituma ugaruka ku isoko ukorera Imana, usubize mu intego usenge mu izina rya Kristo. Mwene data, igihe cari iki? Zaburi 10 ku murongo wa 4 ngo ku ruhande rw'ibikorwa by'abantu jeho kwitondera ijambo ry'iminwa yawe niko kwampaye kwirinda inzira z'abantu bikirara. Kubaha Imana kugendera mu ijambo ryayo ivyo bizotuma utaja mu ngeso mbi, wigarura. Nta muntu ashobora kuzura mpemu yera atumva ijambo ry'Imana rivuga. Nabo bose ko barivugisha mu ndimi nizifondana nk'ivyo babigishije, ariko si uko muri Imana ibavugishije. Ndakubwiye utumva ijambo ry'Imana rivuga, ndakubwiza ukuri kuzura mpemu yera bizohogora. Kandi noneho nagira nkubwiza ukuri, ntushobora kuzura mpemu yera udafise Yesu muri wowe, ntibikunda. Utumvisha ijambo ry'Imana rivuga, ico ntikibaho. Ntushobora kuzura mpemu yera utagira Kristo Yesu muri wewe, ntigikunda. Kandi noneho kira noneho, ndakwibwirire mugenzi,
ibyi yerekwa rifise benshi kuvugishwa benshi. Ariko agakiza ni impinduka ugomba kwerekana, ni impinduka ugomba kugenderamwo, ni ukuntu ugomba guhindukira ukava mu bigakora ibyiza ukagenda uko Imana igomba. By'ukuri urakwiye kuraba nimba hari ibyaha byakunaniye guheba, komeza kwisondesha makabikunze, Imana izokugija neza. Kubona waravuze ngo genda bitegura bikanka n'ivyase nta ngingo urafata, nuguha akarorero nk'ubu ku kazi urosa akazi ahantu bakubwira ati mugenzi utagira tonda saa moya ukadomo tuzokwirukana. Ndakwiza ukuri ko Sizeri yogera wahashitse, Sizeri yogera wahashitse. Kuba ukenye ntibitumukora icyaha, kuba atacufise ntibitumukora icyaha. Guma ku Mana wamenye icyatumye Yosefu amurongozi muri Egiputa, nuko yihanganiye ibyaha by'ubusambanyi. Ndabikubwiye nawe nutihangana hari aho utazoshika. Uko nimba urasambanye kugira nk'akazi Imana izokagukuramo. Ndakubwiza ukuri, ndiko ndakubwira bino bintu. Witegure, nimba utunze telefone wivye uzoyakwa, nimba ufise parasera wivye uzorinda ufata tuyikojeje. Basha nimba ufise ibyo wanyazi imfuvyi n'abapfakazi uzopfata bikumariye, ariko bigira bizogenda. Mugenzi, ivyo ukoramwo vyose hindukira mwiza rya Kristo, amahirwe aracariho mwiza rya Kristo Yesu. Ibi imburi kubigiye kubaho wavyumvise, bigusange uhagaze wemye wiyubare mwiza rya Kristo. Ivyo kurya bizoduga, amazi yo kunywa duge, umuyaga nk'ubuduge, ibintu byose bigiye kuduga ahantu hose, kubyo uko uzohembwa n'umushahara ukamengo ntigeze uhembwa. Ndakubwiza ukuri, ibi byose ni impaka Imana yimara ishavu ku bantu base kumvira n'abase gukora uko Imana ishaka. Ndabikubwiye, ariko we bizimba bitazimba ni wakiranuka, Imana izomenya he gucana. Ni Sodomu na Gomora hari Imana yarokoye, n'igihe cy'Abisirayeli inzara yabateye kugira Imana ibahezagire itabara inzara imara inzara, yakoresheje Elisa n'abanyamibembe. Ndakubwiye byarangiye abari bakengeretse ari bo batabaye abandi bantu. Imana rero nikomeza abakomeye, ikomeza abo yahamagaye. Wewe wanashaka wase gusenga ngo n'abasenga ntacyo bakurushije, niwimenye ku mutumba wawe ureke kuraba abandi, tumenye bw'iki cyawe abandi bareke, kuko abandi n'abandi we ni wewe. Umuntu wese azobaza ibyo yakoze ku giti ciwe kare kuga abandi bantu. Kumbura bigarure mugenzi, igihe cyari iki ngo wumvire Imana. Wewe Satani yakubise umwami cyangwa gutera, humura. Wowe ugwaye komeza gusenga wihangane, ureke guta intumbero, ureke gukora ibitari byo, ureke gumwidogera Imana ngo Mana kuba bavuge nkaba ntarabona ibingo ndabihevye. Naho ubiheba Imana igumari Imana. Shakwe kuririmba izoza na Madare na Simoni bakure mu kwangwa baze kwiririmbira. Yewe umugenzi, ko mureke kuvuga ubutumwa, oho izoza na Marita, izane Posiyano imukuye muri fangasa atavuga ubutumwa. Ewe garuka mu izina rya Kristo Yesu mugenzi, wisuze umukorera Imana. Wewe upfuye Imana igumari Imana, uvunitse Imana igumari Imana, ushonje Imana igumari Imana, ukenye Imana igumari Imana. Yesu we bagusohoye mu nzu Kristo Yesu agumari Yesu nyene. Yewe ugwaye Yesu agumari Imana, Imana igumari Imana, nta gihinduka, nta gikuraho Imana by'Imana nta na kimwe. Imana iri hejuru ya byose na bose. Imana ifise ingufu zisumba izindi zose. Wobuzi warukwiye kwisuzuma ukayegera, ukayisaba inkomezi zo gutsinda umugwanizi kugira ngo uhagarare wemye. Nayo ibisigaye haba igihe cyo guhaga n'igihe cyo gusonza, igihe cyo gutwara n'igihe cyo kurira, igihe cyo kwambara n'igihe cyo kutambara, igihe cy'umunezero n'igihe cy'umubabaro, yewe igihe cyo kubomana n'igihe cyo kubaka, yewe igihe cyo kubara n'igihe cyo gutabura, yewe igihe cyo kurya n'igihe cy'inzara cyo kutajya, igihe cyo kugumbira no kutagumbirana, igihe cyo gukora n'igihe cyo kudakora. Ndavuga ubu musiguzi gatatu muze musome uhereye ku murongo Amerika ku murongo w'9 niho amajambo ari. Igihe cyo kugwara n'igihe cyo gukira, igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa, igihe cyo gupfungwa n'igihe cyo kurekurwa, byose birabaho munsi y'izuba. Nkuko haba igihe cy'imvura n'igihe cy'izuba. Nawe by'ukuri kwimburira igiye kubaho, wari ukwiye kwisuzuma mwiza rya Kristo Yesu, ukabanza gukora iby'Imana ibona ko ari byiza. Umusiguzi
7:18 ngo ntube umunyabyaha arengeje urugero kandi ntube igipfu. Ni iki cyotuma ukenyuka igihe cyawe kitarashika? Ibyiza nuko bimwe ubifata, ibindi navyo ntubikure ku kuboko, kuko kubaha Imana azokwikiriza muri ivyo byose. Hari ibyo ukwiye kurekura n'ibyo ukwiye gufata, hari ibyo ukwiye gukora n'ibyo udakwiye gukora. Ntiwigire igitangaza mu bibi ngo urakomeye gose warapfuye. Oya, garuka ku isoko ryo kurondera Imana mwiza rya Kristo mugenzi. Ntiwigire umuntu akijo cyane ngo uhonyora abandi bahonyoje kuba wakijijwe. Oya, akiza gatume Imana ihabwa icyo aragendera hose. Utandukana ikiti kibi cyose, ukora ibyiza, ibindi Imana izokugira neza mugenzi. Ibi byose ukubaha Imana. Iyo umuntu agomba kubiha Imana, agomba kwikiza muri byose. Hari ibyo agomba gufata bidakwiye gufata, hari ibyo agomba gukora bidakwiye kuraba, hari aho agomba kujya n'ahatakwiye kujya, hari uburyo akwiye kubavuga n'ibyo adakwiye kuvuga. Ayo niyo makuru mugenzi, ibigiye kubaho. Nawe ukwiye kwitondera ijambo ry'Imana rivuga, niko bakubariye. Kandi ushaka kubaza ngo biroroshe, ndakurahiye nta coroshe na muzobibona. Biriko biravugwa nk'uko umengo ni bisanzwe kurabyumva, ariko uzobibonesha amaso mu gihe kiri imbere. Nta tandukaniro ry'umuntu wese avuga ko azima karajaganya ntishobora kubaho n'umupagani. Oya, itandukanye mba kubaho nuko ukirangwa akora ibyiza ugatandukanywa n'ibibi. Kudashobora kubona ngo birase ngo reka nikirindira sambane canke nibe cengo nje kwibana ibi nibi. Gororoka mu nzira zose ahantu hose ukorera no mu buzima bwawe bwose, kandi birashoboka mwiza rya Kristo Yesu, kuko byose tubishoboza n'uduha inkomezi. Imigani 24 ku murongo w'10 niyo atubwira ngo niwadenda bitwa ku munsi w'ivyago, inkomezi zawe zoba zisanzwe zari nkeya. Rero mugenzi uvuga gukorera Imana, wewe suzuma urabe ko hagaze neza, urangije weze ukaruke ku isoko. Ureke gutuma ikorwa cy'Imana gipfuka, Imana izobikubaza. Ureke gutumura w'Imana ugawa, Imana izobikubaza, kuko uzohava usanga wacumijwe n'akamanyu k'umutsima gusa. Ntiwari ukwiye kuraba abantu bakugwanga n'abatakwemera, wari ukwiye kuraba Imana yaguhamagaye iyo ariyo, kugira ngo ukomeze kuyikorera. Nayo abirigo baravuga bobo ngo nijewe Imana yateguye, ngo nijewe Imana ikirapanga, ngo nijewe nzogira ibi, nijewe nzoja ngaho. Ivyo sivyo. Uburyo Imana igiye gutegura ibintu biri mwibanga, muzobona ibiseruri, muzobibona. Kandi nta muntu Imana yamituma ngo nijewe ngiye gukora ibi. Oya, nibwo yoba ari wo Imana iguvuga iciye ku bandi bantu, ko Imana bimeze. Dawidi ntihera tukazora abantu ngo akugwe mu ishamba kura nyuma y'inka, nyuma y'intama za se wiwe. Oya, ariko Imana aciye muri Samuel iti ndobanurire naka, kuko yabana afise umutima uwe n'ubyigomba. Na wewe ntukishire hejuru n'ibibi, caba gufi myiza rya Kristo Yesu. Ibisigaye ibyawe byose n'ibyo ukeneye n'imyabara yawe yose n'ibyo shaka byose bikorere Kristo Yesu, nibazo bigutura akakuruhura. Mata 9:11 ngabore shabane baremere buri mundize ndabaruhure. Ayo niyo Petro 5:7 ngo tuyikorere imibabaro yacu yose kari tubabara. Nta kigongo zogirirwa n'umuntu atari Imana ihugiriye, nta tuzohabwa n'umuntu atari Imana iguhaye, kuko ntacyo umuntu afise atahawe, ntacyo umuntu aratagizwe. Niyo mpamvu wibira kuhagaze ni wiyubare ntugwe. Ariko no bambere 10:12-13 uko Imana inzemera kugeragezwa n'ibyo ubona bikora kugerageza, ibona kushobora kuvyihanganira. Kandi nta kamba ry'abatsinzwe ribaho, nta kamba cy'umuntu aguye mu nzira rihari. Yakobo 1:12 ahubwo wihangana ibigerageza niyo kurama azohabwa igisimara asira abayikunda mu izina rya Kristo Yesu. Mu buzima busanzwe uzurabe abantu ekipe zimwe mu by'imipira barazomerwa bikomeye cyane, mengasha babibimaramare nta munezero garabagira, ariko abatsinzagira umunezero mwinshi. Iyumvire rero umugenzi, igihe uri kuranezereza Imana ikazokugira neza, ukazova muri mwiri witahira mu ijuru. Ewe ndakugize ukuri za binejeje. Nihane, wisuzume nisuzume, wimenye nimenye, tugire urukundo, dusaba kugira urukundo, dufashanye hagati yacu muri twebwe.
tugende uko Imana igomba, dukore ivyo Imana ibona ko ari vyiza. Kandi ntupfe gukora ikintu, senga Imana ubanze ushishoze. Ntupfe ivyo ukora vyose wishakiye, banza usenga Imana wumve ko ivyemere utavyemera ubireke. Niko gukora ikintu ciza. Ibisigaye Imana nzoburi kubigenza. Kuko ibigiye kubaho mugenzi, ntuwave bibaza ngo bizokorohera. Ariko hamwe nawe gusenga, Imana afite ikizokora mu izina rya Kristo Yesu. Rero mugenzi, ico ubwirwa n'ico mbwirwa nuko tugaruka ku munzira w'umusaraba, tugakora ivyo Imana ibona ko ari vyiza, duhamagariwe. Wewe wahambye itarantu haguruka ukore, na wewe ubona umengo ntaco ufise ukora, ubaza Imana ico ukwiye gukora izokikubwira, kuko Imana iravuga kandi irakora. Ibisigaye ureke kugira ishari n'inzigo no kugenda ku Imana idashaka, kuko imembo y'ikintu cyose umuntu akorana mu isi irahari, vyaba bibi vyaba vyiza. Kuko hariho n'ibigeragezo canke se intambara umuntu akugwaho no gukorera Imana, bigahera ari kugiye gukorera Imana mu izina rya Kristo Yesu. Kuko hari intambara wikwegera kutumva impanuro, kutumvira. Gerageza wumva impanuro, gerageza ukizwe neza baguhanuye wumvirize, uzibukire ibibi ukora ivyiza. Wumve vyose ariko kuremwa vyiza bibi ubireke. Wirinde guca imanza z'ivyo utazi, wirinde guharira ivy'Imana cyane, ariko uyoboke ijambo ry'Imana rivuga mu izina rya Kristo Yesu. Imana ibahezagire, Imana bagirire neza. Iyi mburi bihanuze ko bigiye kubaho mugenzi, nakaryo keza ko isuzuma nk'isuzuma, tugakorera Imana mu izina rya Kristo Yesu. Nta wakora Imana ikorera amaboko, kandi Imana ihemba neza, kandi Imana izoguhembera ikuranye n'ivyo wayikoreye. Imana ntirenganya. Uyu Yesu n'umwami mwiza, uko yarari ejo nuno musi ni kwara bahebera 13:8. Ibisigaye Imana yifisha mu jambe rya nyuma kuri wewe, niwe tumurafa nituma umuntu abaho. Imana ibahezagire, mwarahezagiwe. Shalom, shalom, shalom. Isi cyo mubaza nshobora kwakura muri izi nimero zikurikira: 6 4 ubusa 9 ubusa 3 6 5. Kubari hanze y'igikugu tambutsa agamenyetso go guteranya 2 5 7. Yesu abahezagiye. Itwi tusemera.